Саха сиригэр физкультураны, спортивнай хамсааһыны маассабайдык сайыннарбыт бөдөҥ тэрийээччи, государственнай деятель Николай Тарскай аатынан Туймаада стадиоҥҥа иҥэрии туһунан Ил Дархан Егор Борисов ыйааҕа алтынньы 12 күнүгэр тахсыбыта. Бүгүн бу дьаһал иитинэн мемориальнай доска арыллыыта буолла. Тэрээһиҥҥэ спорт общественноһа Николай Тарскай биир үөлээннээхтэрэ, доҕотторо, оҕолоро, аймахтара кытыннылар. Николай Николаевич көҥүл тустуу, бокса, дзюдо, чэпчэки ыарахан атлетика, дуобат, саахымат көрүҥнэрэ сайдыыларыгар сүдү кылаатын укпута. Республикаҕа бастакы улахан күрэхтэһиилэр кини быһаччы салайыытынан ыытыллыбыттара, ол онтон кынаттанан бу күҥҥэ көҥүл тустууга олимпийскай чемпионнар тахсыбыттара. Николай Тарскай талааннаах салайааччы киэҥ билиилээх, үрдүк культуралаах киһи быһыытынан сыаналыыллар. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ спортсменнар инникитин даҕаны улуу киһи аатын ааттаан күрэхтэһиилэргэ ситиһиилээх, кыайыылаах-хотуулаах буоллуннар диэн этилиннэ. Саха сиригэр аҥардас спорт эрэ буолбатах, физкультурнай хамсааһын, профессиональнай спорт көрүҥнэрэ сайдыыларын кытта бу биһиги спортсменнарбыт республика тас өттүгэр Россияҕа аан дойду таһымыгар таххан ол ситиһиилэрин кытта бу биһиэхэ саҥаттан саҥа спортивнай тэрилтэлэр аһыллан тэриллэн иһиилэрин кытта барытын кытта быһаччы сибээстээх. Тоҕо этэргин ити хамсааһыннар төрдүлэригэр бу Николай Николаевич курдук кини бэйэтэ уонна кини курдук дьоннор, кинини кытта бииргэ үлэлэспит дьоннор, олор ситиһиилэрэ, кинилэр баҕа санаалара уонна кинилэр энергиялара сытар. Ол энергия күн бүгүнүгэр дыл биһигини кытта баар. Ити улахан улахан суолтата итиннэбит.